Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama i, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Syalom. Horas ma di hamu amanami, inanami, hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Selamat Advent ma di hamu. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, laho mandohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borngin on. Di bagasan haporseaon, sai dipasupasu Tuhan i ma parsaoranta rap dohot Tuhan i, bahen hasangapon di goarna na badia i. Tatangihon ma hata ni Tuhan i, turpuk sijahaon di hita borngin on. I ma na tarsurat di Pilippi bindu 1 di ayat 18b sahat ro di ayat 26. Songon on do tarsurat di turpuk i. Las do rohangku disi, nang nuaeng, nang tu joloan on. Ai huboto manumpak do i tu ahu gabe hatuaonku, horhonon ni tangiangmuna dohot pangurupion ni Tondi ni Jesus Kristus. Ai i do na huhalungunhon jala huhirim, sandok na so tarila ahu. Tung mardongan na sahiras ni roha songon na salaon, songon i nang nuaeng, marsangap Kristus marhite sian dagingku, mangolu manang mate pe ahu. Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Alai anggo marparbue ulaonki hinorhon ni ngolu ni daging on, gabe ndang huboto manang dia pillitonku. Duansa do manosak ahu. Malungun do ahu borhat asa rap dohot Kristus. Ai dumenggan situtu do i. Alai rumingkot do mian di bagasan daging ala ni hamu. Jala manghaposi i huboto ma. Mian do ahu jala tinggal rap dohot hamu sude, laho patimbul jala pahinsa haporseaonmuna. Asa lam sumurung pamujimuna di Kristus Jesus marhite sian ahu, di na ro ahu muse tu hamu. I do sahat ni turpuk i. Martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapaunduk, tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, na husomba hami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Di Ho ma pamujion dohot hasangapon ro di saleleng ni lelengna, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Nunga hujalo hami hataM na badia i, nunga hutangihon hami hataM mansoarahon tu ganup hami. Songon dia panghaporseaon ni naposoM si Paulus marhitehite ngoluna, panindangionna, marsangap Ho, ale Jesus Kristus Tuhannami. Asa topa ma nang ngolunami, ale Tuhan. Asa lam patar hadirionMu marhitehite ngolunami, marhitehite parangenami, marhitehite pambahenannami. Ale Tuhannami, tu Ho ma hupasahat hami saluhut ruas ni huriaM. Sai Ho ma ale Tuhan na mandongani di ragam ni ulaon nasida ale Tuhan. Pargogoi nasida mangula ulaon nasida siganup ari. Sai lehon bisuk ale Tuhan. Suang songon i nang di usaha na pinungka nasida. Tung di dia pe Tuhan usaha nasida i, tung di bagian dia pe usaha na pinungka nasida i ale Tuhan, pargogoi ma ganup nasida. Parbisuhi ma nasida laho mandalanhon usaha naung pinungkana, asa marparbue na denggan. Asa boi gabe bohal di tongatonga ni keluarga nasida. Jala tarlumobi ale Tuhan, sai Ho ma tongtong na mangalehon hahipason dohot na mangapuli angka na marsak. Ale Tuhannami jala Debatanami, suang songon i nang di ganup keluarga, di ama dohot ina, sai lam pasada roha dohot pingkiran nasida Tuhan, mangalugahon keluarga nasida, mangajarajari dohot manogunogu angka ianakhon na pinasahatMu tu nasida. Urupi nasida Tuhan, asa ganup ianakhon nasida gabe anak na biar mida Jahowa, jala na hormat marnatuatua, na pantun marparange, na marharinggason di parsiajaranna ro di parsingkolaonna. Tuhannami jala Debatanami, tutu deba sian ruas ni huriaMi, di angka panghirimonna di parsaripeonna, na so tuk dope nasida manjalo pasupasu parianakhonon. Pargogoi ma nasida, pasabam roha dohot pingkiran nasida. Ale Tuhan, asi rohaM, ungkap ma di nasida ale Tuhan harbangan pasupasu parianakhonon. Sai pasaut ale Tuhan panghirimon nasida, pasabam roha dohot pingkiran nasida. Unang loas ale Tuhan gabe patubu parsalisian i di tongatonga ni keluargana, di tongatonga ni parsaripeonna. Alai lam pahot holong ni roha di nasida Tuhan, pahot nang dohot panghirimon, patogu nang dohot haporseaonna tu adopanMu. Ale Tuhannami jala Debatanami, suang songon i nang pardalanan ni huriaM, sai pargogoi ma angka na manguluhon huriaM, asa di bagasan bisuk na sian Ho ale Tuhan, laho manguluhon huriaM i, hombar tu lomo ni rohaM sambing. Asa marsangap Ho ale Tuhan marhitehite huriaM. Sai padao ale Tuhan angka sangkap na so denggan. Alai lam pargogoi ma halak na tongtong mangalehon roha dohot pingkiranna laho patolhashon na uli na denggan di tongatonga ni huriaM. Asa lam maherbang huriaM. Asa marhite huriaM lam martamba bilangan ni angka na porsea, na manuathon roha na dame dohot roha na marsihaholongan. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debatanami. Di bagasan borngin on, di na mangulon hami peak di podomannami, dongani ma hami ale Tuhan, ramoti pamatang dohot tondinami. Loas hami Tuhan modom dohot renges, sinok simalolongnami. Hehei hami di ari marsogot di bagasan las ni roha dohot di bagasan hahipason. Mangasahon Jesus Kristus Tuhannami, sesa saluhut dosanami, asi roham, tangihon tangiang dohot elekeleknami. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Syalom. Tagan di tingki parasian, sai pangke ma i laho paubahon roha, manghaposi Debatanta na tongtong marasi ni roha tu hita sasude. Ramoti ahu Tuhanku, mardalan di ngolungku, unang manimbil ahu muse sian dalanmu. Ai ndang adong labana nang liat portibi on di hita, molo mago do tondinta, marisuang do i sudena. Dibahen i sai sahat tu tanganmu ma ngolungku, manang aha pe na masa. Olo tioponku. Sai unang ho tarlahap, atik tompu ro ajalmu, tagan di tingki parasian, sai pangke ma i laho paubahon roha, manghaposi Debatanta na tongtong marasi ni roha tu hita sasude. Ramoti ahu Tuhanku, mardalan di ngolungku, unang manimbil ahu muse sian dalanmu. Ai ndang adong labana nang liat portibi on di hita, molo mago do tondinta, marisuang do i sudena. Dibahen i sai sahat tu tanganmu ma ngolungku, manang aha pe na